Un Reinan 21, Nabot su kunuku di wendrùif. Awor despues di e kosnan akí, a sosodé ku Nabot, e yezreelita, tabatin un kunuku di wendrùif ku tabata keda na Yezreel, banda di e palasio di Akab, rei di Samaria. I Akab a papia ku Nabot bisando, Duna mi bo kunuku di wendrùif, pa mi por tin'é komo hòfi di bèrdura, pasobra e ta keda pegá ku mi kas, i lo mi duna bo un kunuku di wendrùif ku ta mihó kuné na su lugá. Si bo ke, lo mi duna bo su balor na plaka. Ma Nabot a bisa Akab, Señor libra mi di duna bo e herensia di mi tatanan. Asina Akab a bai den su kas ku mal beis i mashá rabiá pa motibu di e palabra ku Nabot e jezreelita a papia kuné, pasobra el a bisa, Mi no ta duna bo e herensia di mi tatanan. I el a kai drumi riba su kama i a bira su kara i no ke a kome. Ma su esposa Jezebel a bin serka dje i a bis'é, Dikon bo spiritu ta asina desanimá ku bo no ta kome? Asina el a bis'é, Pasobra mi a papia ku Nabot e jezreelita i a bis'é, Duna mi bo kunuku di wendrùif pa plaka, òf si bo ke, lo mi duna bo un otro kunuku di wendrùif na su lugá. Ma el a bisa, Mi no ta duna bo mi kunuku di wendrùif. I su esposa Jezabel a bis'é, Mira, no ta abo tin outoridat riba Israel awor? Lanta, kome pan, i laga bo kurason ta kontentu. Lo mi duna bo e kunuku di wendrùif di Nabot e jezreelita. Asina el a skibi algun karta na nòmber di Akab, a seya nan ku e seyo di Akab i a manda e kartanan pa e ansianonan i pa e hendenan di noblesa ku tabata biba serka Nabot den su stat. Awor el a skibi den e kartanan, Proklamá un ayuno i pone Nabot sinta na kabes di e pueblo, i pone dos hòmber perverso su dilanti, i laga nan testifiká kontra dje bisando, Bo a maldishoná Dios i rei. Anto sak'é pafó i piedr'é mat'é. Asina e hòmbernan di su stat, e ansianonan i e hendenan di noblesa ku tabata biba den su stat a hasi manera Jezebel a manda bisa nan, manera tabata tin skibí den e kartanan ku el a manda pa nan. Nan a proklamá un ayuno i a pone Nabot sinta na kabes di e pueblo. E ora ei e dos hòmbernan perverso a drenta i a bai sinta su dilanti, i e hòmbernan perverso a testifiká kontra dje, kontra Nabot, dilanti di e pueblo, bisando, Nabot a maldishoná Dios i rei. Asina nan a hib'é pafó di e stat i a piedr'é mata. E ora ei nan a manda notisia pa Jezebel bisando, Nabot a wòrdu piedrá i el a muri. I ora Jezebel a tende ku Nabot a wòrdu piedrá i ku el a muri, Jezebel a bisa Akab, Lanta, poderá di e kunuku di wendrùif di Nabot e jezreelita, ku el a ninga di duna bo pa plaka, pasobra Nabot no ta na bida mas, ma e ta morto. I a sosodé ku ora Akab a tende ku Nabot a muri, Akab a lanta pa baha bai na e kunuku di wendrùif di Nabot e jezreelita, pa poderá di dje. E ora ei e palabra di señor a yega na Elías, e tisbita, bisando, Lanta, baha bai kontra ku Akab, rei di Israel, kende ta na Samaria. Mira, e ta den e kunuku di wendrùif di Nabot, kaminda el a baha bai pa poderá di dje. I lo bo papia kuné, bisando, Asina señor Dios ta bisa, Bo a mata i tambe a tuma den bo poder? I lo bo papia kuné, bisando, Asina señor ta bisa, Na e lugá kaminda e kachónan a lembe e sanger di Nabot, e kachónan lo lembe bo sanger tambe. I Akab a bisa Elías, Bo a haña mi, o mi enemigu. I el a kontestá, Mi a haña bo, pasobra bo a bende bo mes pa hasi malu den bista di señor. Mira, lo mi trese maldat riba bo, i lo mi barí bo tira afó i kòrta tur e hòmbernan kita for di Akab, tantu katibu komo liber na Israel, i lo mi hasi bo kas manera e kas di Jeroboam, yu hòmber di Nebat, i manera e kas di Basa, yu hòmber di Ahias, pa motibu di e probakashon ku kual bo a probaká mi na rabia, i pasobra bo a hasi Israel peka. I di Jezebel tambe señor a papia bisando, E kachónan lo kome Jezebel banda di e muraya di Jezreel. Esun ku ta pertenesé na Akab, ku muri den stat, kachó lo kom'é, i esun ku muri den kunuku, para di shelu lo kom'é. Siguramente no tabata tin ni un hende manera Akab ku a bende su mes pa hasi malu den bista di señor, pasobra su esposa Jezabel tabata instig'é. I el a aktua mashá abominabel dor di sigui ídolonan konforme tur loke e amoreonan, kendenan señor a kore kuné for di dilanti di e yunan di Israel, a hasi. I a sosodé ku ora Akab a tende e palabranan aki, el a sker su pañanan, a bisti paña di saku i a yuna, i el a drumi abou den paña di saku i tabata kana rònt tur deprimí. E ora ei e palabra di señor a yega na Elías e tesbita, bisando, Bo ta mira kon Akab a humiyá su mes mi dilanti? Pasobra el a humiyá su mes mi dilanti, lo mi no trese e kalamidat den su dianan, ma lo mi trese e maldat riba su kas den e dianan di su yu hòmber.